Katowice 175 km. Ale my nie jadymy do Katowic. Jadymy do miasta, kaj odbudowali ratusz. O, kombajn! Muszę nagrać. Oto, drodzy Państwo, Szczelin. Potężna metropolia. Zamieszkała przez 11 984 osoby w 23 roku. Robi wrażenie, nie? Ale słuchajcie, prawa miejskie 30 listopad 1292. Bardzo stare miasto, miasteczko. Najgłębsze wyrobisko granitu w Europie tutaj jest. 123-metrowe. W 1633 roku wybuchła epidemia, która pochłonęła 4000 ofiar i ocalało 10 rodzin. Przykra sprawa. No i jak wiele miast w tych stronach, w 1945 roku 85% miasta zostało zniszczone przez oczywiście żołnierzy radzieckich, ale i przez samych Niemców, którzy na przykład na rozkaz ówczesnego burmistrza wysadzili wieżę ratusza, wysadzili kilka wież kościelnych, żeby ich Rusy nie zajęli i nie zrobili sobie z nich punktów widokowych, na przykład do strzelania z artylerii. No, ale widzę, że coś się tu zachowało fajnego. Zespół szkół ogólnokształcących w Szczelinie. No proszę. Szkoda, że taki ładny budynek zasłonili tą francuską noblistką. Ciekawe, czy była kiedyś w Szczelinie. Pewnie nie. No ale czemu tu Państwa zabraliśmy? Bo tu nie było ratusza i sobie odbudowali prawie od zera. I to Wam przyjechałem pokazać, bo to jest fajna rzecz. 1860... Nie, co ja gadam. 1873 wybudowany. A jeszcze przy okazji zobaczymy, jak to jest z ofertą kulinarno-gastronomiczną. Czy idzie się tu napić kawy i coś zjeść. Jest ratusz, jest! Erasm z Rotterdamu. Tu był Erasm z Rotterdamu i tu w tym miejscu, tu na tej ławce spał. No, że tutaj to architektonicznie trochę chyba oryginalne założenie gdzieś się straciło. Tu jeszcze trochę chyba starych domów. No, ale tutaj wszystko to no... No, powiem Wam. Dziwnie. Zwłaszcza z tymi autami tu zaparkowanymi, tak, nie? To chyba to. Ja Wam tu wrzucę gdzieś na przebitkę, jak ten rynek wyglądał przed 45 rokiem. No jest to miasto przeczołgane po prostu tu w tej okolicy okrutnie. Nawet mi się wydaje, że w Raciborzu to trochę lepiej wyglądało, chociaż tam na rynku się też prawie nic nie uchowało. Ale ratusz jest bombowy i mają taką fontanienkę. Można się ochłodzić tego, na niej hop, szelo z łuku. Na koniu. Fajne lampy. Tu jeszcze w miarę, tu się coś starego uchowało, ale tamta strona to jest wszystko do zabudowania. 700-lecie miasta Szczelin. My, Bolko Książę Śląska, nadajemy Szczelinowi prawa miejskie i mianujemy wiernego nam Zygfryda wójtem tego miasta. Proszę. Ja jestem zaskoczony w ogóle, jaki ten ratusz jest wielki, bo jak ja to oglądałem na zdjęciach, to myślałem, że to będzie jakieś takie, wiecie, mała chałupka. On jest ogromny. Jak tak, nie wiem, jaki był ratusz w Bytomiu, też oceniam tylko po zdjęciach, ale myślę, że ten jest jakieś 2 razy większy spokojnie, ale jest elegancki. W ogóle po tym rynku to są rajdy samochodowe uskuteczniane. Śmigają auta przez parking. No właśnie, to w sumie ciężko to nazwać rynkiem, nie? To jest plac, na którym stoją auta. To są chyba najświeższe budowle przy rynku i tu jakoś tak lekko jakieś takie nawiązanie do takich, wiecie, średniowiecznych kamienic, coś takiego. No bo reszta to, kurde, no nie jest to zabudowa najbardziej reprezentatywnego placu w mieście. Europejski szlak historyczny. A tuśmy się chyba spóźnili i niedawno się
jakiś jubel odbywał, bo jakieś balony jeszcze wiszą, coś tego. Jest Orange, jest stomatologia, jest kawiarnia, jest ukraiński smak i jest żabka. No, to już tego. O, jest wielbłąd market alkoholowy, są delikatesy. Widać w tym miejscu to, co na tym rynku było przez długi czas. Po tym, jak w 1945 roku go zniszczyli Rosjanie, znaczy już Niemcy się, mówiłem, zburzyli wieżę. I potem tak, w 2005 odbudowano wieżę i stropy piwnic. W 2010 roku wieżę podwyższono o wieloboczny trzon i już stała na tej starej podstawie sama ta wieża. Potem przez kilka lat zbierali pieniądze, potem przyszła pandemia, także to wszystko się tak ciężko toczyło. I między latami 2020 do września 2023, czyli 3 lata, trwała odbudowa i odbudowano cały ten budynek na dole. Mieści się Urząd Miasta i Gminy, pomieszczenia biurowe, sale obrad, sale ślubów i też udostępniono wieżę na taras widokowy. No i odbudowa całego tego ratusza kosztowała około 20 milionów złotych, także nie było to jakieś przedsięwzięcie, nie wiem, miliardowe, jak co to oni w Warszawie odbudowują? Pałac Saski, czy odbudowują, na razie jest dziura wykopana. Także widać, że można. Tu jest jakiś ten, nie wiem co to jest, co to jest, co to jest. Jakiś wysięgnik. Jak widzicie, no z oryginalnej substancji tego miasta, w tym miejscu przynajmniej, no zachowało się wyjątkowo niedużo, ale przynajmniej mają ratusz, tak? Ten rynek, znaczy ten plac, no wcześniej musiał wyglądać bardzo słabo. I widzicie, dało się to zrobić, nie były to jakieś potężne, niesamowicie wielkie koszta i tak tu przyjechałem i nagrywam to pod kątem tego, jak u nas wygląda rynek Bytomiu, tak? No też mieliśmy ratusz, też zniszczony w 1945 roku. Nikt nigdy nie podjął tematu jego odbudowy i czas najwyższy, żeby taki temat podjąć. Oczywiście ja wiem, że przy tym się zawsze pojawiają głosy, że w Bytomiu jest 2137 ważniejszych spraw, no i pewnie są, na przykład remonty kamienic, dworzec autobusowy i no, że na to pieniądze już mamy, teoretycznie przynajmniej. Też warto pamiętać o tym, że Bytom to już nie jest miasto takie najbiedniejsze z najbiedniejszych, bo mamy na przykład, są prywatne firmy, które chcą robić takie rzeczy jak na przykład Skarpa na Rozbarku, mamy prywatną firmę Arche, która robi elektrociepłownię Szombierki za przeszło 500 milionów złotych. Firma jakaś chce budować, to się ma nazywać jakoś Bytom Silesia Bytom Park, coś takiego w Miechowicach za 200 milionów, na Dymitrowie za 100 milionów mamy budować jakiś akcelerator przedsiębiorczości, mamy 3 centra przesiadkowe za 70 milionów budować i tak dalej, także te inwestycje za spore pieniądze się dzieją, proszę Państwa. Warto by było na przykład może nad tym tematem pochylić się w taki sposób, chociaż jak to się mówi, pochodzić, popytać, jak to zrobił Gdańsk. W Gdańsku jest wyspa Spichrzów, gdzie miasto spory kawałek wcześniej gęsto zabudowanego terenu, potem zaoranego we wojnie, udostępniło prywatnemu deweloperowi, który to zabudował po prostu bardzo fajną architekturą, taką, niektóre tam budynki serio wyglądają jak stare. I co? I miasto ma fajnie zagospodarowany teren, a deweloper ma kasę z tych budynków, co sobie zbudował. To jest tak zwane partnerstwo publiczno-prywatne chyba, bo prywatno-publiczne. Także idzie coś takiego zrobić, jak widać, i w zasadzie nie udać na to ani złotka. Co by mogło się w takim ratuszu znajdować? No na przykład ja bym mógł mieszkać w nim, Nie? Mhm. A kiedyś ponoć w ratuszu bytomskim jakiś Donnersmarck nawet dzikie zwierzęta trzymał, także. Ale tak serio to wiecie, jakiś, nie wiem, food hall plus funkcja mieszkalna, oddział jakiś Muzeum Górnośląskiego i stworzenie wreszcie Muzeum Miejskiego, bo Bytom miasto 770-letnie przeszło, nie ma w ogóle swojego muzeum. Także pomysłów, słuchajcie, niech tylko znajdą pieniądze, to ja już im pomysłów podsunę dużo. Ciąg, boję się boja. No i to tyle z wieży widokowej. Jaki tu jest ruch! Kurwa, jak w Rzymie, a chyba, że oni jeżdżą naokoło tego placu cały czas. On w ogóle jest odbudowany nie tak, jak on wyglądał w 1945 roku, tylko jak on wyglądał chyba tam w XVI wieku, czyli jakaś taka wcześniejsza forma. No ale kurde, powiedzcie, że nie fajny. Bardzo fajny. Jeszcze jakby w takim nurcie tu odbudować całą zabudowę naokoło rynku, to już by było git. Moniada fiołkowa. Całkiem schludnie.
wymieszaj to O sobie. kurwa, ale mocna. Bo musisz wymieszać. Jest tam coś. Jak podoba Ci się armata? Co? Podoba Ci się armata? Sztos. Bolko pierwszy surowy, zwany też Świdnickim. Surowy. A nie wygląda. Jakiś taki maciupki. Porządna niemiecka studnia. O cholera. Tu jest w ogóle ciekawa sprawa. Jest taki punkt, gdzie można sobie zajrzeć i są tam, nie wiem, to będzie słabo widać na filmie, ale o, coś widać. Można podejrzeć, jak ten rynek wyglądał kiedyś. Zanim nie został zaorany. To się przykro ogląda. Takie kiedyś stały fajne chałupy i tak jest dziś. Jesus. Dom książąt brzeskich. Dawny dom książęcy zbudowany w stylu renesansowym na przełomie XVI i XVII wieku z inicjatywy księcia Joachima Fryderyka. Podwyższenia Krzyża Świętego. Ty, jak mój, w Bytuniu. Ten się akurat uchował w miarę. To fajne. No i tu jak się tak idzie taką uliczką, to jest schludnie, nie? Fajnie lampy porobione, tu się kwiatuszki świeżutkie, tu jakiś, Piłsudski, który oczywiście w Szczelinie w życiu nie był, ani prawdopodobnie nie wiedział w ogóle, że istnieje taka miejscowość, bo skąd miał wiedzieć. Szkoda takich miast, bo wiecie, u nas nie ma często kasy, w miastach nieporównywalnie większych, no i jakby nie było bogatszych na rewitalizację zabytków, odbudowy i tak dalej. A skąd kasę na takie rzeczy ma wziąć 12-tysięczny Szczelin? To i tak, że ten ratusz sobie dali radę odbudować, to jest super, to jest bomba, nie? Bo mają na środku rynku przynajmniej zajebisty budynek ratusza, a tak by już nie mieli w ogóle nic. Tu fajna chałupa stara się uchowała, tu nie dupli bombą. Pomnik legionisty wzniesiony na 100. rocznicę odzyskania niepodległości. Kawałek od rynku, na przykład jak już się idzie, to widać w tle takie stare chałupy, całkiem fajnie zadbane i ma to klimacik taki miejscami, nie? No ale biorąc pod uwagę, że rynek jednak powinien być najbardziej reprezentacyjnym miejscem w mieście, no to tu tak raczej, no nie żeby w Bytomiu był, nie? Ale bardzo... no tu to kurwa tego, tutaj bomba. Tam się coś leje. Tu sobie stoi święty Florian przed kościołem podwyższenia Krzyża Świętego. No, tu przy kościele, proszę ja was, ogrody. Ale schludnie, idzie posiedzieć w cieniu na ławeczce, pozadumiać się, pożykać. Klasycznie nie obyło się bez największego z Polaków. Chciałem tu zagadać kogoś miejscowego, jak to z tym ratuszem było. Czy to byli ludzie bardziej za, przeciw, nie? Jak to odebrali, jak to odbudowali. No ale kurde, tu nie ma, tu nikogo nie ma. Się odejdzie tu kawałek. Jedyna kamienica, co je nie rozdupczyli, a tu jest niesamowity po prostu widok, który już w naszych stronach ciężko zobaczyć. Pranie suszone na zewnątrz, z tyłu jakieś ruiny jakichś zakładów. No piękne, crème de la crème. Są w ogóle wielkie resztki jakiegoś zakładu. Nie wiem co to było. Obstawiam takie kominy. Może to był jakiś browar, może coś w tym stylu. Tu też czytałem, że była cukrownia duża, ale powiem szczerze, już nie chce mi się już googlować. Napiszcie co to jest, może wy wiecie. To jest w ogóle z tym praniem jakiś grubszy motyw, bo tu są ekstra na to, widzicie takie słupki tu porozciągane i to są po prostu ludzie kolektywnie suszą pranie na placu.
A widać, że tu też roboty idą. Jakiś fajny chodnik układają. A tu przed nami jakiś bobonowy kościół. Wow! Wow. Rotunda świętego Gotarda, perła ziemi dolnośląskiej. Najstarszy zabytek sztuki romańskiej. 1150 zbudowana na planie koła. No, elegant. Takim fontem czytać niemiecczyznę z XVII wieku. Oktobr, Hern, Johannes. Wyciągając jakąś puentę, cóż można powiedzieć o Szczelinie, słuchajcie. Ratusz jest picobello. Reszta okrutnie doświadczone rokiem 45 miasto. Oprócz ratusza nigdy nie odbudowane, ale wiecie, no może w 23 ratusz, a za jakiś czas jakoś przyjdą tu do jakichś pieniędzy i ktoś sięgnie na przykład, żeby więcej tej zabudowy przy rynku, chociaż jakoś tak trochę stylizowanej na jakieś takie stare chałupki wybudować. Bo no wielkie, puste place po wyburzeniach, bloki do tego takie średnio estetyczne, no ale jak co już nieraz się udowodniło, idzie tu znaleźć bardzo ładne, na przykład to. Idzie tu znaleźć też bardzo ładne miejscówki, nie? I kawa dobra. A, żeby nie było, spytaliśmy się miejscowego, czy idzie tu coś zjeść i wskazał miejsce, gdzie jest restauracja, ale że czas już goni, bo trzeba o 6 jechać do domku, to to też jest ładne. Jakby tak tu wszystko wyglądało jak to. No ogólnie jak się odchodzi od rynku w tą stronę, to tu jest tak, jest to liceum, tu jest fajna chałupa, tamto jest fajna szkoła muzyczna, tamte są fajne, takie archaiczne, bardzo stare domy, to jest superowe, tu Ola, ty też jest superowa, nie? Ale tam jest fajne, no tu tego, nie? Ale no tam już gorzej, no. Cmentarz parafialny, no, zajrzyjmy. Cmentarz 1874. Bardzo schludny. Miasto Szczelin uważam za miejsce na mapie świata niejednoznaczne, ale mają odbudowany fajny ratusz. I także czekam na Państwa opinię, co Wy o tym myślicie, o takiej właśnie rekonstrukcji. Czy to jest dobry pomysł, czy to w ogóle ma sens, czy to warto, czy Wam się to podoba, albo nie. I jeżeli znacie, to dajcie jakieś inne przykłady jakichś miast właśnie, gdzie odbudowano albo takie budowle, albo w ogóle jakieś takie duże rekonstrukcje poczyniono, bo to mnie ciekawi. I zostawcie łapkę w górę i kupcie sobie książkę z Pieronem przez Bytom. No. Ciao, bambini.